Esta es una licuadora portátil que se recarga con cable, o sea, con cargador de celular. Regularmente siempre se arruinan de lo que es la entrada de carga. Ahora les voy a enseñar cómo reparar fácilmente esto. Bueno, primeramente vamos a quitar estos 3 tornillos que son Phillips o de cruz, como se dice en otros países, y para quitar la tapadera. Bueno, luego que hemos quitado la tapadera, el cable positivo y negativo del cable, ustedes pueden averiguar. En el caso de este, van soldados aquí donde va exactamente los 2 cables de lo que es la batería. Ahí los he soldado. El negativo en este caso de este cable es ese color marrón, y el positivo el otro como que blanco hueso, algo así. En algunos casos viene el positivo es el cable rojo y el negativo es el cable negro, pero algunos cables no traen así, sino que vienen así como este que es de cargador. Los otros cables los he desechado, los corté porque no eran necesarios. Luego que he soldado, bueno, aquí le hice esta abertura para meter este cable y luego pues jalarlo y ponerlo ahí nuevamente, y pues ya queda funcionando. Bueno, una vez que ya se ha soldado, yo le pongo aquí esto para asegurar el cable. Bueno, aquí ya está un poquito labrada, con que no soy electrónico, pero es una manera de prepararlo, ¿no? Ya lo recargué un poco y ahí está.